Hukanutabud tugitooli lauakese ja sussiga lendas oma helikopteris kiiresti pilvede vahel. Peagi hakkas paistma rohelist värvi saar. See ongi see nuulide saar. Valtupa tähku! Helikopter laskus rohelisele väljale. Millised hiigel köögiviljad! Tõesti kasvas väljal hulganisti pirakaid kurke, rediseid ja kõrvitsaid. Miks need imelikult niimoodi varre otsas maast välja ulatuvad? Ei tea, need on päris naljakad, jah. Lauake astus oranži kõrvitsa juurde ja tahtis seal tükki hammustada. Hei, lõpeta kohe ära! Tuli kõrvitsa seest porisev hääl. Oi, vabaldage! Tere, kas sina oledki nuul? Mina olen nuul küll, aga mida teie siin minu maja kallal teete? Mina olen pukkanuta. Tahtsime kangesti köögivillu süüa ja tulime teile külla. Köögivillu meil on ja marju ka. Kas et proovida saaks? Süüa saab neid siis, kui nad on põllult korjatud ja viilutatud. Aga meil on nende korjamisega praegu suuri raskusi. Mis siis viga on? Tulge, ma võin teid meie põllule, siis näete. Seltskond kiirustas helerohelisele aasale, kus kasvas reas rohkesti kurke, rediseid, tomateid ja maasikaid. Kõik seisid ilusti varre otsas maa peal. Siit kõrvitsaid ei olegi. Kõrvitsaid ei korja, nende sees on meie kodud. Ühe suure kurgi ümber seisis paar nuuli, kes püüdsid meeleheitlikult seda maast välja tirida. Mida nad teevad? Taagi koristusaeg on käes ja seda nad seal teha proovivadki. Kas see on alati nii keeruline? Tavaliselt korjab köögiviljad kokku meie saare hiigel nuul, aga tema on praegu väga haige ja me peame saagi ise ära koristama. Teate, ma arvan, et me saame sõpradega teid aidata. Tooge oma suured korvid kohale. Kui korvid köögiviljade jaoks oli ritta laotud, hüppasid pukkanuta susse lauake tugitoolide. Pukanuta paitas kollas auto rattaid. Ohe maid muutusid sõbrad suurteks hiiglasteks. Ohoo! Vaatake mu suuri silmi! Nüüd läks lahti kiire köögiviljade koristamine. Hiigel suured kollasemajad sõbrad muutsid kurte, rediseid ja maasikaid varta otsast ja viskasid need korvidesse. Kuulikad seisid ja imestasid. Ja siis oligi kogu heleroheline aas tühjaks korjatud. Minu sügav kummardus teile. Kuidas me saaksime suure heateo eest tasuda? Tahaksime ainult natuke köögivilju süüa. Maasikaid ka. Tulgage meiega kaasa. Teeme ühe toreda saagikoristuspeo. Vajuta kollas autorattaid. Vajuta kollas autorattaid.